Fáilte dacht am just na sports grounds gon dara cluihead a bouta hands and sra Interprovincial Vodafone. Níos dúithne for na múín ceannas fear chuige ulla in ardwacha tá na champagne treis túsmach ar leis gomórtas a tíro muid ar nord inis an action idir na Connachta agus Laighin lághuifer an móthar beag nuair dead thug na fórne se air a chéile I mí aine se caite Donnybrook hí na Laighin róláidir fiocht na scór 3-8 Nis brandamud na fórne agus tá nuí náthú dinteag na Connachta tá Lily Brady agus Shannon Heaps except stáas a ró tusa le gráine ó Laighin tá Sonia McDermott tíbla Eva McCormack sa Darran agus tá sa tíúrán sa ró cool tosín Orla Fenton le Carly Tierney agus Ivana Kirapati Berts a bhí chud de fanal fihin na héan an chaser shots the cooling in chin tá tainam lénta ag Nicole Fowley give it a degs Evine Riley to Arash ó Ghortús ag tosú mar leachúlí clibbertha tá Shannon Tuohy agus Clara Barrett lár na parka agus Ava Ryder agus Leisha McGonnell gal na Cleon siad simrár idir náisiúnta Maeve Deely tá an Anzi iver a cúgdeag mar lán chúlaí tá mascon de Imri óg agus le tahi ar a mínse ag na Connachta agus cunne súra lear Orla Dixon a damse úd nuair zera a dimmer na fórne seo nis breanú chuige Laighin agus an tá roundnithe ag Tanya Rosser chun dul chun parka trúna tá carthir ag tosú chuig an level se a chéadúr agus tá nuí áthú don uran a thug ar chonacht in air tá sa bacha tá Aoife Moore agus Christy Hanny sa ró tosa le Sarah Delaney tá Emer Curry le Ruth Campbell sa Darrow agus tá Aoife Wafer ag immert sa rócúil don chéadúr le Molly Boyne agus captain na fórne Hannah O'Connor nis na cúlaithe by na Laighin ag súl go mai Katie Whelan agus an timor idir náisiúnta Dana O'Brien and an pórtiachta Herbert ag ní agus tá Aoife Dalton agus Sene Tatiafine i lár na parke tá Nisha O'Reilly tosú cluthe ag an level siúd an chéadúr mar lán chúlaí agus tá Ilse O'Brien White agus Claire Gorman na Cleon sna honnaí hin sin tá Caitlin Doran agus Amy O'Mahony ag súl go méid deis acu a heachthon parke dá géad chlufa neo an réitor neo sin Henry Richmond agus an tíbhlíne mar muir tíbhlíne by Gary Garrity agus Siobhan Daly mar sin tá na Connachta ag fiosú le blianta beag an ús agus freitheidir na bouti canis a chábhílis nuíag ach bhí an an sean na Laighin ró láidir an bblin sin an náran ar thug si daid a chéile bhí na Laighin ró láidir chumá tá go leor áirithe an dá fanil cinál cabadal nua go na Connachta mar tá neart aíonna nua teachtarsteach cúiger a bhí áirithe ó bhí air cúiger tá tríéis ID as ó bhí air sinad de Fiona Scally, Laura Feely, Mairead Coyne agus Mary Healy agus nis le cúige chonach de teachtamach i tuairt parka tá Ronan Loughney lum sa bhus go trocht dot Ronan ced leis atá tú asúl mar bhí mar áta go leor áirithe an dáran. Yeah, dútha mór don ó Connachta agus nimmer ógatá éis teachta Sathairn sin go háirithe Evine Riley and sin ag iver an ní tá job mór aici inniu agus Nicole Fowley an céadúr mar captain an sin an táfad go dhéanaan siad job má an sin agus go chun siad structor an cléach tá masú go mór leis an caiblinn sa lár an sin idir Sene Tatiafine agus Shannon Tuohy agus Clara Barrett agus Aoife Dalton an sin ach tosíonn sé an sin leis na tosaí agus bhaid na Laighin ag géirí an taithí atá acu an sin a úsáid san ró san céad ró an sin agus go bhfuil mai siad a géirí ardán a crotha go luú an sin. Mar sin in adog séite ag Henry Richmond an réitor túscura ag Dana O'Brien leis a glyfa agus na Connachta an na heachtamach leis agus nimrár lár parke an sin Clara Barrett band Glán Túlí as chundé bio band ví gimmers le UL Bowes agus na Connachta teachtamach inis leis nuair deire I dimmer na fórne seo Mala clia nád hín scór hís tríocha nua dimmerthe ach tríocha hocht de a chríochna sé ag an deire. Nis cúige Laighin na gionsaí agus techt agus luas fúb caiiteach seo agus an shelf ag Clara Gorman band Old Belvedere caiiteisteach ag Whelan Graham mór dinta an sin ag an ibre hocht sin Kirapati sin iníon an óid le Colo a bheith gimmert leis na Buccaneers
Níor Adochan, Dane O'Brien, Titchi Shanessa Kozlova. Agus Shella vid a tala grútsa ag Shannon Tuhi. Sin godzas on the Connachta, Sonia McDermott. Differ le Aoife Noi, a bhí in Andy Chuigalain na Nora, tacht agus Lewis and Ishfi, Orla Fenton, godzas on the Connachta, Heaps tacht Graham Umad Zilta, ag Aoife Wafer, imnor atá tahi idir náisiúnta Eker Noi, Kegan si gimmert so Chomórtas shot don chéadúr. Godzas at East, O'Reilly. Differ le Colm Riley and Noi, atá Fanel Connacht Even Nui Eshin Chama, Agus Riley Dish, go Holland, Evine Riley tacht agus Lewis Fosig Riley Katamach and shot to Dealey, Agus Alina Sassy ag Maeve Dealey and Timnor Idir Náisiúnta, Agus an Chéad score Forza, ag an Urim Bala. Agus sin tús íontach don na Connachta an sin, íontach an sin ó Evine Riley, Honach sé Bjarna an sin agus fi aga Tamad Tríd an Gramo an sin agus vi sé sin takeú gínta an sin ag tacht ó Maeve Dealey ach an rud a bhí seasamach an sin nó céic sciopí a bhí an líro de tacht arás don na Connachta hí si dan splódach an sin san iompar agus sin an áit a tháinig na Bjarnaí sin í ní na chosans na Laighin ach sin an tús is fearr ó acha mé don na Connachta agus fa sé dansáasta lei sin. Is agus an bháisteach a titim in seo ar a móthar beag tá Nicole Fowley réiteach chun an kick seo hóigáil seo chun iad a chur a ráfuinte eile chun cín captain na fórne ban Galwegians as an kick le tacht. As she puts it ard, ach níd sí crín mar sin, deis cáilte ag Fowley, ach a lehead go hús go nid an balla slúa má ballí stach an seo sa Sports Grounds an ói an fort cahad a G. Íntach eiceil an sin gorá sé de géirí an líro a cumá bio agus an ag bit cúpla aflóid an na Connachta san pís émert sin agus simúla an isio amach sin an sin chuine leis na chaníilcha. Godzas sin, Eva McCormack. Eiste chunne bio ag na Connachta. Golga talan sin, Lily Brady. Lewis fi Riley East. Fowley run past an cín tóci ag McDermott. Pucky Seuss ag Kirapati. Godzas on the Connachta East. Cartamach. Agus Lewis leis an Immerts. Riley. Chunne sin sheer. Got a Gatala tá Eva McCormack. Ach. Roll. One. Ibe a hí an chin, Aoife Moore Ciantach, Don she had a Euros near Vog she has a malach. Agus deis ag an Urim Bala, an Euro seo a chur Susan Nina. Agus Arda na chruthú dó féin I lea na cuairteoirí. Al bhog Linda Jones ansáasta leis an tosna sin tar éis sin an céad butún an sin ó Fowley ach tar éis úd máil rinne siad na rudaí gan úsach anmhain sin I Laighin agus just scóir an butún sin ó Fowley bhí sé bhil go héantach. Curry a chasin siar, stin seanis, Whelan. O'Brien. Porky Dye, ag Aoife Moore, Ban Tibadárin. Sheared East. Whelan. Agus Connachta Gimmerts le cór láids ar gcuiche anseo. Agus Canalaini an Cleggan chuir síos is aibú sús na páirce. An bháisteach an sa bhuí agus níor sin tití as láva. Bhí Misha O'Reilly bhín sin a hit an níor sin as a láva. An brú a tacht an na Connachta an sin tá an lína chusan sús sciopí agus go luath agus leis na chanílacha is ó sin a tháinig an butún sin ach Calls on me, listen to my instructions, okay? Chonach mid an nura bhí túsíntach na Connachta in St Clair seo agus ní rá sin an na pointeáil le go más a bhí siad agus dar le bhí na Laighin bhád níos fearr ach tábhachtach do na Connachta go bhfuil na pointí sin fáte acu go luath agus seans. Nis chéad fibrits. Okay, you need to be engaged, shoulders on, okay? That's the last warning you'll get.
Yes, tango fáte ag Paca Connacht ó Henry Richmond. Moore, Delaney agus Haney. Dal Susanai, O'Loughlin, Brady agus Heaps. Bang! Set! Singama, achan Gíral sé sleanú mach Katie Whelan, bhí sin na dúiseach dat seacáilte ach go beríist. Agus na Laighin ní táda gáil ceart chub, siar ríist. Chleigh an cur síosa sin. Ag O'Loughlin. Go má, Shannon Heaps. 5 away! Cup de gramú má diantach na Laighin ach as an Immerton sin bhí Éimear Curry. Agus Neil 5 roll. Henry Richmond sásta am a bé thuirt ládach scríochse Éimear Curry ifir a cúig agus ban chunilíise ceantach. Gacrad a gáil go mád an Connachta inis bhí an clibbert sin bhí sé brathnú an láidir just prab sé amach ó cos a Craobhchomórtas an sin agus cúpla písa immerdínta go Heaps an sin cúpla pásna jazz agus sin umpar mór díreach tréis tacht ó clibbert agus talán taithí ag Heaps agus first ag irí sinna úsáid de tachtú sanna Haney an sin agus sin mé taithí atá ag pacan na Laighin tábhta go seasan imúí sinseach sús duna Connachtaí. Lar meile Lyndon Jones rih an chlufiid bhí se antóca leis an díacus agus an méid chodíirithe is atá an iireann seo tá siad tharbheith tománta reis a tréinál ón fichiú an éonú lás fihead de bheitheh. So mar sin mí go le go chréinál crú a chuirteach go bach ní raile leis an sin amach an sin as an cean sin sciúpa ráise cúga Laighin. Nis an féadlob ordan a chrothú don na cúlathe agus O'Brien inis. An citóg níl te sin sa fada tócaigh Ryder. Ryder, daimte sí bearna fós ag Ava Ryder, gramú má dinta ag Ruth Campbell ortha. Ach scuilteach an cín ag Ryder an sin. Slash céimínteach an sin chun an spás a crú ó Ryder ach just button beag ag an zéir an sin agus cai siad bheith an chomach aniu leis an bhealach atá na chanílacha a gol agus ce go éasca is a praban an líróide an 4G an seo tábhta mín siad níos sábháilte leis an líróid an earlier an sin ar dalamh an sin nach a ríis aontocht na Connachtaí go bhfuil siad san ansaí agus go bhfuil siad síos an lína fid ó méidir na Laighin agus a ríis bach siad ansásta leis an brú atá de chur na Laighin go dtí seo. Fágal Park na mar sin tá Ivana Kirapati as Roscommon ní blin na teag dís tá sí cráte go má tí osa go mát mas fannach le onadí chun sacht chun parke Bella fecail céthe go staach beidir go bí Molly Starn ú Bevan Gleeson a bheits an ach tá Kirapati siúil in seo sús an tíomhlína agus níla sam a méid sí ráis tá sí breanú cráte go má mas fannach is céitach an sachtteach. Bach sí an díach faoi sin seo sean tíintach de Craobhchomórtas agus ríslú tú ag túsan clé a méid imirí ógatá tar éis teachtaiste so de ionach den na Connachtaí gohfuil nimir sin ag tacht tríd agus gúil siad ag gáil seansan ag an level seo agus nar feictú an méid imirí a bhí páirteach leis an fearn an faoi fé an sin rud an tábhach na Connachtaí agus an deirfud. Take an párcin sin tá Bevan Gleeson. You just start here, then you can move. Mar lu tú cúigar go fiche trí sin bhí den fé trí mar chud san uran fé fihan na héan na dimmer an idal an bhí seo carta sin iad Carla Tierney, Ivana Kirapati tá hééis an fárca ágáil Lísa McGonigal tar a glíhan Clara Barrett agus Kayla Waldron mar sin tá na coachalaí a faoi íse duna job sárhá an seo a go Connachtí seo. O'Brien imnóir fear chomasach í O'Brien nó timar siad na cluichí internaisiúnta ar fád a Chomórtas na sé náisiúna léana tuach go raibh sin ag Dealey Lewis an seo faoi Riley tuach an cín ag Brady agus Riley ríis cataisteach an sin a dro Bevan Gleeson chéad le féin level seo de Gleeson Broid chur le ag Fowley sin kick má kick cliste Ceann sin néite agus Laighin an na heachtamach leis
Stasci mi asad sin ó Nisha O'Reilly a Gramu Mad Zinta Arha. Agus Dacrofi Mora ag Cúgaláin Élu ó na Lea féin as Numarca Botún Láv Shala Gutí Sha. Mar dúirtma a gimmert tonight Cór Láidir Gríche. Tata Fina Gul Gatala and Shin. Nish Hannah O'Connor on Captain and Munsar Bunscola is Skullwilla a Yaukun. Take him back. Sheer agus Titsi O'Brien Shin but Droch Watton in Shin and Squid Saradis. Gramu Yernach Zinter O'Brien and Shin ach. By Tanya Rosser, a brand new show space you Ketaish Tarlu, mar Neil Cúgaláin heis achtamach a Harbe sa chéad leasha. Yeah, bheith an tíach leis an tispáintas go dtí seo, cúpla botún banúsach an sinach, cha mar rá leis an brú atá teacht ó lína chosan na Connachtaí agus an bhealachta na chnéalacha, tá sé éasca eáil cén fá bhfuil na botún sinach a rís rud tá seas amach nó cé go cruas atá nach Connachtaí ag obair sa chosan san sin agus an íireach tar éis na kickan ó fálaí an line chase atá le feicil an sin ba sé simúlan isis Tagan in Rodon and Sisho. Tierney a Hogal Chinarai, Carta Sheerig, Riley, Goodzas, Dealey, Spórt and Charity Laighin, Ava Ryder, Hushi Stach. Fósig the Connachta, Gaibuch and Keane, Bruno Cossa, McDermott. Riley a Fanacht. Carta Sheerig Eastig, Shannon Heaps. Fósig Cúga Connacht. Harta Deme Droninish. Shot father tacht o Botún o Cúgaláin. Tackers roll. Riley give it a Nina. No, Mary Healy being Anzi even on the Connachta le blianta beganús. Ach, Even Riley Togal and Desh Kadzisha. Tashi Troru and Pakash and Timpel na Parke. Firokal in Hiedska, Han O'Connor's in the Harbor, Cúgaláin's in the Harbor, will it shell of Fotsarash, Shin Cousins in Hiedska, O Cúgaláin. Paka Cúgaláin, it's in the Harbor, Agus Nakuli or Father Sathairn, O Nisa. Yeah, wow, and Shino Moore, Agus O'Connor, Agus Vishin Tavit on the line, mar Pina the Connachta Gold Keen, like Achumper and Shin, Agus, you know, in or a Khurjid and Lira de Mark. Tá sé de brathnú don séireach so beidir go mach siad níos fearr sinna dhéanú in áit Golgár an sin nó I sinna dhéanú tar éis cúpla deis na hógáil Golgár ach sin an bháin sin ó mór is dó bhí an nó Haney agus sin an taithí atá tá aici an sin nó bhí sé íseal an sin agus you know, na Connachtaí róir leis an glan amach ach a rís and brew father na line ach tá sosaku inis agus gandalt fach na imri sinrach an sin a chante agus just ag chormachna messages tábhaach an sin. Yeah, lu tú Christy Henny agus she dinne go rág an dhéag go fanel Cúgaláin a bhí mar chuds an fanel Chomórtas na sé náisiún nó tá seachtaid an fanel sin agus tá si de gimmert sin Haney, O'Connor, Boyne agus Elisa Hughes agus O'Brien and sin give it a Aoife Wafer agus Aoife Dalton mar sin tá go leor taithí idirnáisiúnta ag Cúgaláin níl ach duine bháin ag Cúgaláin sinní méh dílaí an bheanna furan úd níos dúche a bhí lárnach mar chud go fanel na sé náisiún thosa sí chola chlufa ar nói méh dílaí agus sin na honnaí propáil is a réiteach an seachtarsteach ach híomh na himnóirí tá go leor imnóirí Cúgaláin nach bhfuil ar fáilinne tá leithidí Níomh Dowd, Linda Duang agus Natasha Behan tá siad san ar fád Gertie agus sin Molly Scuffle McCabe agus Ella Roberts tá siad san Asbala san Astral agus san Nua Hélan mar sin go leor áthí an na fórne thugáid a chéile I mí ainnear sa Chomórtas seo as an kick sin as chonig tú choláidzid is atá an ghuí méid brú chuirtar Dana O'Brien. Line's the middle.
Nis cecha féide Sarah Delaney. Chiad clufa ecinio ag an level seo. So we're inside. Ín si ach nui mlína déag dríis. Ban Cúlan Túdra I Gildara nó Port Arlington. Numbers. Agus na botún Numbers an bhonúsach ag cúga Connacht. Níormacha ibhreacha acu an sin agus cicéiricha eile. O'Brien ach ní an kick sin harbol le Burtsa. Cain sin tóci rai. Sacht agus dúr flúthe. It's acid chin. Van Groeningal. Lucia McGonigal. Sonia McDermott. Tahi ag McDermott. Och mlínas fihin an an gramú ítach denta gí for wafer sin agus Shelf Titsi as na a Shelf Cúga Connacht agus grútar as Cúga Laighin. Nish. O'Connor. Machcha agus Gorman. Ruth Campbell. Delaney nish agus Dréire chéile tatús na park atá siad. Whelan. Cartamach go hálan ag Wayford, man tóca le Wayford. Agus tacht agus Lewis fuin shot to Curry. Emer Curry will dinne begolí stoppa. Curry! Agus na lína trasni an múd fortse a lehead go chríoch an sin. Léide an van atá sa Darró Emer Curry agus Lewis agus rasna sin lína. Agus tá na fórne chó scór héis cheanna numa déag. Víte sin ítach ó Curry an sin. Cúpla omperítach an sin agus arís luúún sin Aoife Wafer kick más a bhí sé an céclé ag an level seo ach tá capin international aici agus aflódítach an sin an takeíocht ítach an sin ó Curry ach bhí lán le duine aici ach tháinig mit an lús atá aici an sin agus sin ítach ó na Laighin prabar as tar éis droch tús an sin agus gol in aine chanílacha ach scóírítach an sin. Fáilte go dtíon Sports Grounds. Dana O'Brien kick Harvah Dakar ag an seo tíreach isteach san ngui agus sa máisteach agus níor sin an rón cúchta áil sa níor sin ach a lehead sa scór ó Emer Curry an seachtú clufa ag an bheanatá fithe cúig bliana díis lús clasí idirnáisiúnta agus léide si an Lewis an sin. Bhí si ítach ar fad rinne méh díli rinne si a seacht níhol lena is stoppa ach ní rusin an grím sách láidir a áil ar a bhean mór láidir Emer Curry agus si a rasna nína agus na fórne ar chó scór mar sin. Agus cluthe taine bhch cégan na Connachta Dakar. Captain na fórne Nicole Fowley. Agus na Catsa Shear. It's Ro Dana O'Brien. Dana O'Brien. Agus sin kick má O'Brien an sin leis na chanílacha agus tábhdú na Connachta inis go ban siad úsáid as an gcuí sin agus just go churn siad an breúir asir na Laighin agus thugann siad na seansan an or tagann siad ó butún an na Laighin ach an tábhdú tá buntáiste mór bant leis na chanílacha inis. Tá sin cáilte Cúga Connacht ach tre gútar asir íst agus sáthas bantas ó Lily Brady go dtí seo. Léidir si ucras an sin gramú máilin sin dinta Wafer. Si costa le Josh van der Fleer leis a gapín. Agus an cáin sin tití as láha Eva McCormack. He has Orla Fenton a bhí an maniscal. Dakar leis an sin amach tá sé ééis go brú a chur an fearn eile le na chanílacha tá sé Dakar éát eile golan éát eile ó scóir ibar dón ó ibar ceathir agus an costas an sin ó na Laighin. Bhí siad sús go luair agus go sciopí agus mar sin an dá húcar Lily Brady agus Sarah Delaney. Gertlia Delaney hééis an fárca ágáil agus fós an breanúnis Lily Brady ban chuman rugby a chahar na mart.
time on. Si gimmert le UL Bowes fi láthair. Mar sin, níos dúiche dog bheanna Kirapati. Ní bheith cúga chonacht ger go bhhacha den eile agus anadí atá isteach. Agus Sarah Delaney tréis an fárca ágal. Staach sin. Lisa Callan and Railway Union. Dehu Cliffe Eke ag an level shot. Mar sin. Whelan. Rís Titsi Aslava. Dan O'Brien. Tati Afina. Adzina Harbour. Han O'Connor. Ítach ó Hannah O'Connor an sin agus O'Brien it's in the Harbour Catamach go Hall and yin sin Campbell Fós ag Cúga Lion Whelan Emer Curry at east Dúir chéile dan na cuairtaí at the stas a chlufa shot agus tacht agus Lewis fún shot tá wafer Ítach ó wafer Brenner sin chashi McGonigal amach samach Catamach an sin agus Fowley it's in the Harbour near Ida le Claire Gorman and here it's all Stachan a Kozlova ach go leor Brewer another ball in ish Sonia McDermott Evie Riley agus go leor Brew and sin Dealey agus Eliad tá sé glanta eke ach Onan Cúga Lion de réir chéile tá sí teachta stas a chlufa seo agus sáthar spántas ón pocket east. Yeah, ítach go sin Leroy Dolan an sin attacked O'Brien be cúpla butún eki an sin go liú agus pass all an sin con wafer chur tríd pass all in Laighin an sin wafer chur tríd an Bjorn an sin agus rís an takeíocht attacked Rachot íocht ítach an sin ó Fowley con Leroy Dolan ach Rockroll a go gomat dan an line an ish. Fiona and Sheena Mach, Keke Khusha Stray is a live Cúga Lion a chliachna shot. Lloyds of Leary Campbell and Shin, Corrie, Haney, agus Cartashire, Whelan, O'Brien, nach níor duine ben sin, Pucky Suseg, Misha O'Reilly, Fós ag Cúga Lion agus Elise O'Byrne White, got a Gatala, agus Hannah O'Connor and Chin and Captain agus Botún eile dinta Cúga Lion. Nish, Cúga Chonacht, Heaps, Tatamach leis. Anoi, Shannon Heaps a dimmer dóig úr le Cúga Ola ag Chomórtas Idirchúige. Siad an carú clufa eke gona Connachtaí ag an level seo. Ní ar an na Fowley ach sin a chur an áta be ach beidir gan aiblo sé amach níl sam ran pass sin. An Keane, bhí sé agus deisian é sé Cúga Chonacht agus ordan das Tíiste go leat na cuairteoirí cad is féad lob a chruthú. Well, rud atá seas amach nó ghfuil Sathairn a géirí Rugby immert ar fós a géirí an líróid a chamad sir agus an scoile leis an líróid sa gramú agus sin ionntach agus gotí seo tá na skillna Anna wa sa gramú an sin agus náflad atá le feicáil Anna wa gohair le kicó báist agus atá sé ach is rud ionntach agus masúga nach níos mó puinte go liúa. Se clufa tainmhach go dtí seo a feicáil ar YouTube TG Carr nói Craolfort na cluichí ar fád ar TG Carr a seomach is ben cluiche canis ar siúl beo ar TG Carr ar an dar lá meán fóver na Connachtaí bei siad as spáile i Bort Musgrave an tachtain se thugann ag sin bei Cúga Ola in seo in Mouta Tí agus Cúga Lion tá siad san tuairteáid ar Cúga Ola sin Somála i Bort Energia de Sathairn de thugann agus sin ben clufa mór an ai Cúga Moon in Mouta Tí ag na nás na Ganzi a Gorma kick an cliste bei Fowley léitsa sin agus Russia sin cuníiste ar éigen ag Whelan niste fuair seo tá captain Nicole Fowley agus Botún agus Gramú déarnach dinta ag Claire Gorman an sin ar captain Cúga Chonacht ní haininte sin le locht leanta Cúga Chonacht ach Botún an sin ó
Nicole Fowley. Ban rugu Norm Clave is sligach ach tá sin na cónaí in gáile le fad an lá. Ban Harveh Spórt le Zimmer Pell le sligach agus soccer le Castlebar Celtics agus nói 8 gapín idirnáisiúnta eice chomá. Nis tínamach le techt ó Lisa Callan. Míhlachtúir ach an sele fós ag Molly Boyne. Boyne in oid a gobar mar physio le furan Chúige Laighin sin furan na bhar an oid agus nachadamh. O'Brien the das ó Chúige Laighin. Dan O'Brien gol gatala. Here mar le tolo a scuúla sin cín a chrá bhotú na sa chéile agus spéis sinama nó clibbert eile an na cunéilcha an Zacharóna an Tá agus be mar rán sin groisi de géirí na aflóid a chuirsaí agus an líir a churamach leithnach beidir a chaithid siad sin ahrú blóir an sin mar dúirtún sin an báiste agus an gcuí le feiceáil an seo rís an brú teachtó ó na Connachtaí sa lína chosint an sin agus leis an gcuí sin táiltear go banna siad úsáid as an buntáiste sin sa lá seo. Ionta chu fád ó facha Chúige Laighin. Bróid cur lei sin a ríist agus sin kick an chlichte. Réir a chéile tá Chúige Laighin a cur brú en an baile agus an óid luama an taithí atá ag Chúige Laighin as an brú tacht Lehetty Lily Brady. Green on the line. Lutú an taithí táid Fowley an sinach, is he an captain iniu fresh agus talán rú eici in áíire leis néimrí atá tar éis cruicne sús, bhí lán taithí an agus bhí lán canarí is sin ar hílí agus fílí agus job mór agus go dtí seo se go a hána Gramú mór mílsacht an sin ar Sonia McDermott ach Deanna is a siúr Fowley go híntaach Dílí Lewis Dílí ach gramú do chreite an sin neach me go dtíach cé rinne é Riley ríist andas ar fad Eva McCormack agus an chloig an cur síos ag Shannon Tuohy fós ag Tuohy Riley agus Fowley catamach ag Fowley ar a glíán Dílí sár spáintas a chuige Connacht go dtí seo híps a techt agus breúara Cata siar an sin Gráin ó Laighlin is gramú mór denta ag Molly Boyne. Nis, céad is féad leis na Connachta dhéana an chosad go má go dtí seo ach an líróid cuine ar a tála an sin ag Nicole Fowley a ríist cosins na chéad sco agus Aoife Wafer agus pacha Chúige Laighin brásásta leis an taspáanta sin. Ionta go Wafer an sin tháinig mid an tíbheile agus í an lús a bhí eici agus na aflóid a bhí eici agus sin an fáhfuil capin idirnáisna eici rih capinál de Chúige Laighin ach go dtí sin bhí sé sin ar aus ó híh an nonsaí ó na Connachtaí dílí an sin éon óir bhfuil spás eici tá sé brethná an dá séireach agus Fowley iontacha ar fad ó híh banistíoch an clé an sin agus í go isteach sa spás agus chur I Mariella isteach sa spás so ba sé de géirí an rud céine a dhéanana arís. Sciupaí Chúige Connacht níor an ais ag an an baile de sé leach go Briley Heaps ach ben ar sin láideach léirí ag Corrie Riley go go tála Fenton an sin McDermott agus Riley inis Fowley go das ar fád an sin ó Tuohy agus Nicole Fowley catisteach an sin
It's on va Lord Park is Shannon Tuhi. 6. Oh, agus Carta Buile Brunnen shot Aoife Wafer Vichy as Nimmerts. Agus ná ar níró aon gábí an nimmer an líród imethe rád níos lua nó sin agus bhí sin an daró tháinig mid fáilí a gáil síos le gramú déanaach agus seantíonnta an is dul compín agus punta áil. Agus Nicole Fowley dul it's drone na postínis. Agus Carta Buile sin tachtís 8 nuair is fithe. Mí á de wafer mar mar bhí mis rá bhí sé seaas amach an sin go dtí seo agus an inmarí a bhí ag ahrú rudaí den na Laighin. De nóméid dénach an sin ach seansíntacht de Fowley in is leis an uí. Nis Corlords a gcuithe in a dream. Tá sí boilte Crean, tá sí boilte go má agus scór Porky ag Fowley cholua is a tháinig an kickéirice sin láireach bhí sí gáil tá gáil ar na postí tá Corlords a gcuithe mar sin na Connachtaí chun cín chláin na scór agus ní nach cheire bhean déag ar a barc ag Cúgaláin ar fanlína meile. Seansíntacht an Connachtaí just an leiseo chríicnú go láidir níos agus ionintach á Fowley sin an rud atá do géirí ná tá imrí óg ar an park just an bhainn sin eáil ó cean an imrí sin seach agus an banisteach sin agus rud atá seaas amach nó kick ó silir so tá an struchtúr sin atá ag na Connachtaí si sásta go faideach goil tríd an láir leis Shannon Tuaí an sin agus na tosaí agus an sin chuhinn siad an spás an bhíod scoil amach lean. Fowley agus an churbróig lei sin is thuig O'Reilly go maithe agus O'Brien got a gotála. Tití sin siar chuisí as láha Lisa Callan. Sela bhrás a cúige chonacht botún eile Cúgaláin. Riley agus cramú mór mílteach dinta ag Ruth Campbell an sin. Tháinig bhfuil Riley an talla go crú an sin ach tá sí take chuice héin láireach. Agus Fowley a ríist agus sin kick doch gret away Fowley agus brúnis ar Cúgaláin. Dú a chéile tá Shannon Dór Nicole Fowley it's tróú rudaí don na Connachtaí. Button eile ríis an na Laighin níos an cimméid button láh seo le tá dent acu sa céad le an seo ach gandát fach Rouser ar buile faoi sin Tanya Rouser ar buile faoi sin ach ríis bit a lua an kick sin ó Fowley ach an service atá si ag fáil ó Even Riley den spáin sin just éáir an líir an tinta sé bog an líród agus sin tábhat an insa. Botún eile ag Cúgaláin agus é scuilteach an cín. Ach luama Nicole Fowley agus tá panel chuig a chonacht tá go leor árbhí le ó fiúin an panel a bhí gimmert a mí ainear tá cúigar tréis IDS agus cúigar a bhí a lán taithí acu so sin lehetí Fiona Scally, Laura Feely, Mairead Coyne agus Mary Healy mar sin tá go leor imróí óga fáil deis inne do chuig a chonacht agus mar luamad cúigar acu a bhí ar anna fehan na héan mar sin agus i ríist túthaí bean ar seohhaid túthaí deamú má dinta ag Tati a Fina i ríist an chléigean cur a síos ag Gleeson nar bhrá le cúga chonacht scór eile aáil Riven Bhisha ag Leahama McDermott ach an níróid tisiart chud lábh agus Pucky Sús sin go má ag Cúgaláin spásan is go Brian ach níl an kick sin chun roll amach
Deisiil ag dílí heachtar aiste agus Craobhchomórtas má dinta ag Níos O'Reilly. Ach, Astrú Strelva eile an líród cáilsa ag chuige Connacht. Agus O'Brien caiisi é seachar amach amsí Giamarc. Ach fós tá brú na cuairteoirí. Bhí sé sin seansín do gan na Connachtaí agus is am cad a Harlan sin is dóigur ceapa ceap si go si do gáil gár an sin agus an sin tháinig an pás amach ach bhí rider gléocht an líróid an sin bhí spáseici an mé an seo agus an sin tháinig an líróid arás a rís tábhdá O'Brien go téann an líróid sin am mé ach Heaps a hógáil sin an bhí chhlachtbar. Riley, Fowley. Laighin cur síos sin ag Brady. Riley ríist. Go má, Lily Brady. Siar chúisi sin O'Reilly. Glanta slús ag Fowley a fós an bhí chhlachtbar. Clara Barrett. Good acid sin. O McCormack. It's McDermott. Erish Craobhchomórtas má dinta. Ag Boyne. Slas came all in ag Carla Tierney. Carly Tierney. Muniskel. Fowley. Cean chuntar tuchta sí goil siar sin. Agus léite go má ag nibhir an ní Katie Whelan. Agus deis cáilsa ag an an balla. Yeah, ní raibh na hifrach ag na Connachtaí mé an seo bhí rider bhí spásach rider ach ní raibh den an takeíocht de tak. Ach in óir a tain si lehan, breithniú si don séireach beidir smuoine a si níos fearr go lehan agus lús a chur an immert os cór ag má gár an sin páil siad an líróid cúpla. Ní bheith O'Brien ro hostal leis gic sin díreach steach lábha Clara Barrett agus rinne an bhaing andíomh a tríide go chuige Connacht tar bar Laighin cur síos go Laighin. O'Reilly in sin. Fowley, Cattisteach, McDermott, agus tití as lábhar Nicole Fowley deise le cáilte chuige Connacht agus Spike Clibbert eile aineach. McDermott agus Fowley có-aibbrú agus Evie Riley a rá leis an méitar Henry Richmond bhfuil gramíthe Dearnach a dhéanana ag chuige Laighin agus hí san seo tá Sene Tatiafina nó Naupe mar bhí glite ar seirbhís iontach an bhain seo go chuige Laighin agus tuireann na héireann an nó héalann ó Róchas ach bhí sé fanel na sevens nó seachtar taobh agus captaine ar an chuige Laighin na bhua an Chomórtas seo in 2008 agus 2009 ach slúa rééisúnta má bailí isteach an seo go dtí na Sports Grounds a chéad chluife máta héan de Chomórtas Idirchúige Vodafone an óid bua ag chuige mún níos dúche in chuige ála sin cluife bhí arsúil in ard wacha Cahardéag a caracha héan a chríocht na sé ach ar nóid siad chuige mún na championí agus go leor brú ar chuige ála ní raidir lob bua áil sa Chomórtas seo le fad an lá breis is dem líana. Sim bhfuil ag an sin gáin ar leach na constant pack an sin agus beidir rá just a bheith níos faideach an sin nartá sé go san antaí agus ce go tábhas atá sé pointeáil ribh le am an seo agus tá seansíntach an is brú chur na Laighin leis an Clibbert an seo. Se mar tá cór láid ar gaoithe an tá chuige Connacht i gimmert leis an ruí sin. Pucídá iontach ó O'Connor. Tá sí chó láidir Hannah O'Connor ban an óid ar bheas gáiliad de ar nóid. Ach tá sí curtha fua i mála clia le fada gimmert le CYM Terranúr. Agus neart taithí idirnáisiúnta cí.
Shich Cúig Númad Catsa. By Wayford Asher Fork na Himmer Galua. Connacht 3 points of Fatsa Egg. Cúig Connacht agus. Need some Kedavi or Inson and Shin. Egg Lily Brady ach ni Raibre Shemach of Herbet. Nishin Shinamach Shin. Kinsa points of Dundá Urin. Veserb Zidu Ed. As Shamach Neil Machine Samach. Ig Faimu Morris Cart. Gulyor Botun. O'Brien. Kurashis Alar. Turkey Gama. Sach Agus Lewis Fuhe. Alicia McGonigal. Or the Raha. Nooning all. Good sheer shot. Quilin Agus and Kickshin it. Trace Colin Valach or Fad. Shin Ben Shelev. Ben Shelev after Ash. A Cúig Connacht Marshin. Shin Cameron Ruddy. Nachhfuil a goal gemad don Connachtí sa céad lein seo nó an Sína amach agus is am cai sin rud ag an ahrú ag leham agus si a goal gotí bhar sé an sin san Sína amach trína carúr agus an dachar leis na canílacha seo agus beidir ach sin níos fear rudí a chmad níos siimplí an sin nach Tábhacht gan is go bhain si úsáide as an buntáiste na canílacha ná agus na hifecha ribh leán freisin. Riley, Catsa Shear, McCormack. Titius Love and McGonigal. Agus Iríist. And oi, Trelane Chéadcliffe, Gun Chaser, Egan Dáirin seo ach in Jummercup Botún Love Shola on Dáirin. Nive and Verts Prívelinor, Tanya Rosser, agus Lyndon Jones Rohasta. Rashad Fornia tá Gaibú Crua. Le couple seachtain an ús, nu le couple mí an ús. Agus iad dírithe Chomórtas seo. Crouch. Bind. Set. Kick Ailsa. An Wayford Asher Fork na Himmer. Go Cúig Laighin héis denúmad I Muscan Facha. 3, engine down. Agus tá mis cheappa go méid Cúig Laighin réasúnta sásta. In naid córlárd a gcuithe Cúig Connacht gimmert go má agus níd siad a chéis úd amháin a chéile agus an cicéirice sin. Sin é agus go háir leis an méid buntáist an méid butú na háach méid sa céad lein sin níl sé sin an rud fecinn tú ón na léine an chuid is mód an am agus amach siad an sin is cos mát sa dair le agus má fanan an ghuí cosúla seo is tó go mar siad rist as ásta mar dúirtú go seach ag leán. Callan. Iríist, Míchlachtar, Pacar Asher híomh na Connachtaí, Gotcha síos ar sin. Orla Fenton, ach é scuilteach an cín ag bhean an gans íomh sé. Tríú clufeig an level seo ag Orla Fenton. First knock on the line. Shannon Heaps, Garrett Piesebug, Ama Choramú Beidir, Breather Bug a hurts na rin. Na studs heis titim amach. Ach, beis the gobbits on the Shumry Fesh the Skalua. Bind. Set. Banner Shir mar láideach do faca Cúig Laighin Gamu Mad Zinta ag boin ach Shellef fós ag na Connachtaí an das ar fad túhí machan seo agus tacht fú Lewis tá Dílí Charíis botún eile scuilteach an cín ag na Connachtaí ceann sin pucaí sús ag Gorman go das an seo breannar seo mé Wayford tá sí thar cían éonúair an sí Shellef in the an Euros in the Shellef tá sí gáil rudicín sa chrothú do Cúig Laighin ceann sin Liacha Shear ag Emer Curry. Tacht agus Lewis faoi McGonigal Turkey go más an air ban running all agus an sin botún Gramu Mad Zinta Aoife Dalton Nish O'Byrne White fós ag O'Byrne White Catsa Shear agus Broid Curlane Chinnig Nish O'Reilly Conjan fós iste Titias Love McGonigal Puki Sús ag túhí Am Bhí Lachtar Shelleving the Connachtaí Kids Fade Lobiana
Stop in front. Fowley. Cianchin lig si tro praba, Torquín sin, ag O'Reilly. Nishin Kittog, O'Brien. Oh, Stas came all in your gin van Elu. On Gossens. Haney, Goodsas, O'Connor, Machjud's a wafer. Chin Irish, Titsi Lava. Cross forward. Okay. Aoife Dalton and Chin agus Marshin. The fórne dul zone the Shumri Festis tá neart cancel zina ag the príomh Eleanori mar tá go leor botú na dhéana ag an dáir nach cluthe tá bra tainneamach a chéadú de teachtéis numa doháin agus buine méid dílí go chuig go Connacht and Chin Honnig Cúgaláin arás agus críoch álainn ó Emer Corrie ó nifer a cúig an darán mór agus Chin kick éirice fáitse ag Nicole Fowley mar sin an scór ag Leahama. Cúig a Connacht a 8, Cúig a Laighin a 2. Wafer, Ítach a wafer, Brenner sin chashi, McGonagall a machs the mal, Katamach a gin, agus Fowley. Tashi Bolts a Crean, Tashi Bolts a Gama, agus score, Porky Egg Fowley, Hulu is a
Sin na fórne arás fork na himmer nó Connachta arás fork na himmer mas fós a fannacht le cúig a Laighin agus bei se simú ce dhéanas na Connachta inis bí cinsa go bei rudháin a bheits cúig Laighin in bei si de churbróig leis an níród bei si de churbrú ar cúig a Connacht as bei si de geirí de chuineal ina le féin mar rinne cúig a Connacht lo féin tá an ruí nílte cho guifer is a bhí níos úche mar sin simbon táiste go cúig a Connacht agus cúig a Laighin a techt chun park inis just cinnta me bhfuil éon áthraí dinta ag ceachtar ar an níon éon áthraí dinta ag na Connachtaí go dtí seo agus súil le mór rugby mar sin fecim sanna tatí a fine is breanann si Harbh bacach a techt chun park an sin agus bindal an mór ar a glún aice chuirt sí hain níos luche sa chéad le. Gan out nílte cho flochas a bhí sé sa céad lean sin agus masúil mar si in an na butún láiseáil ar tháinig na don áfern sin sa céad le scrisamasta sa dair lean seo agus masúil go clé níos fearr an sin mar gan out an mionatá ag an áfern nó bhúil si de géirí rugby immert agus an líróid a cha timpach sin ní Henry Richmond an métar súil go si amach ar bar chuscupaí bhí si de stig gáil té agus é héin agus Jerry Garrity go sibh an Daly take amach agus ré chun tús a chur leis an dar le agus an kick sin ísio agus thucíráid ag cúig a Connacht Siarró Whelan agus beanna sin mar chic ó Dana O'Brien agus lig dílí cho sin plaba sin botú nó lá chúlaí tá brú ar dílí inis agus beanna sin tá ruí fós láidir mar thóg an ruí sin an níróid agus déile se ó méh dílí lá an chúlaí na Connachtach agus deisíntach Kicínta go sin O'Brien agus go ddíireach an túsamhach na Laighin ag géirí just líróid chur ráis de limister all an sin agus an brú chur ráis ar na Connachtaí so seansínta an Laighin is túsmach. Is fi go leor dacrochtaí ag an dáran leis an sinamach sa chéad le. Sin níos fearr O'Connor an captain ceannacht léirithe ag ban chumnaí na gáileheh. Agus cúig a Laighin a techt agus Lewis Fúb sellh is ag Whelan go dasad seo agus tá si ag Dalton agus creamú mór dinta ag Ryder sellh is ag O'Byrne White Ryder gar an gramú dhéanana ar deire an gramú dinta ag Fowley O'Connor inis cosanta ag Hannah O'Connor piucí sús ag Whelan ní éon spás an sin as an níor sciop ar ais ag Fowley Sár chostant ó nifir de san gheansaí glas Tóga chun cínean sin ag Bevan Gleeson Tháinig sísteach an áit Ivana Kiripati lua sa chéad le Stop in front, Green. Dílí chur bróid lé a Mark Amsí ag dílí agus sinamach eile le teacht ó cúig a Laighin. Leis sé simúlacail an aithrann siad a sin mar sin níos fearr an sin beidir gol phase amháin eile agus Fowley all arás ar chus agus an brút mór sin a úsáid. Maybe céad a dúirt Tanya Rosser le cúig a Laighin faoin sinamach tá se gaibbrú bhád níos fearr chá sinamach ag fáinú go maith. Tupta méad a géaltaigh na Connachtaí ach chunne cúig a Laighin an sellh ar an tála Amháin na Connachtaí agus beidir go raibh píos áach go bhain sin freisin mar céad mála thonnigmid an sin níos amcad a tharlaach bhí siad a gol chun cín agus an sin hit den éigen as an má leis an líróid ach chu na Connachtaí bheith chomach. Malí Báin in nifir seach a chuú síos leis an sellh agus Cai si na Connachtaí bheith chomach mar tá set an a brethnú an láidir an sin ó na Laighin agus mar si an sin a úsáid chun cicéireáil agus chun an lína gear an sin. Se pacha mór physicúil ag cúig a Laighin agus brú ar na Connachtaí Riley duna goach an sellh a chaamach agus túhí duna th bar
Shannon Tuheel on the parquet. Go fuig a Connachta Gimmert Harbar go Tisha. Conchin Cunny Ishte. Gorman. On Gramu Zinta Egg McDermott Gorman and Chin. Agus Shin Dian McDermott Vishigera Elu. As Planishin Han O'Connor Vrúshi Gleeson and Machas Amalach as Lian Shiara. Whelan. Good Zas and Shaw O. Aoife Dalton. Pukisus Katie Whelan at East. Gramu Mad Zinta. So Connor O'Brien agus Planishin mar fast Leitze. Egg McDermott Ní Rain Vuntoshta agus Tuckerman Shear ach an Thala Cúige Laighin and Chin mar V McDermott Vishi Ray Han Diru and Cleggan Hershis agus Hod Sus the Parquet. One green. Kid Kader Kaletat Kidianis O'Brien agus Fargo Park na Imra Grania O'Loughlin agus na Connachta just Thresh bheith faoi piece of brew an sin sa Clibbert agus beidir just chosan you Sathairn an park an sin Niamh O'Grady Sathairn sin ach go Lewis a cléir bhí an lábh an uachtar ag na Connachta sa Clibbert agus just which fell some more on the line sa ag deire an céad lean sin agus tús an deire lean seo. Bachon de Muyo, Niamh O'Grady, Tatchan Parkin, Notts Grania O'Loughlin. It is 3 Hinamach Asachela Grutza Eg Kugelain, Ruth Campbell and Thompson. Agus Eg Cragal Chun Keen. Haney, Shella Fos Eg Kugelain. Fos Akub, Katamach and Chug, Tatfui Lewis and Chin. Agus Trasnunine, Tatia Fina, Sene, Bras Ostela Shin. Sor Huspontus o Kugelain, o Honig Shidamach. Don Darla Sho agus an Oud Shin Tilta Akub. Sene Tatia Fina ag Trasnunine. Yes, Lína Ítach sin a Tatia Fina ach an áire bhí an oberchrú dente ag an pack an sin agus bhí an Lína Giara agus Lúmid an sin tábhata an costans an sin agus caiisi de sin is átal amach an sin mar is dóigh go fecamid an máil sin a ríseo an na lainní mar gandát tá si taréis an sin amach a socrú agus si ag gáil an líor de bhád níos glán an sin agus in our area is arm ítach agus arm mór agus lú tú ag leham cé go láidir sa tápac na lainní agus leis na chanílacha si sin an rud a bhí meidir súil sa dar lad an fisicúlach sin a úsáid agus an láidirach sin a úsáid. Agus an kick sláníthe ag Dana O'Brien ban chearthlaí tá gimmert le ó Belvedere mála clia agus sin an tús bhí an na cuairteirí dóéag a hocht an scór Shane McCatsa sa darla Will Fragra ag an an balla. Ísle East agus Conchin his plab amach í ráid le Corrie í smachú ach ní an de sí ein sangwal leis an íród sin. Ja, sin kick cliste an sin ó fálaí mar luúmid tábhaach an limister an seo agus sean ag na Connachta inis an lína chosan sin a úsáid a ríseo agus an brúach rá sé ar na lainní. That's sin ó Callan. It East, Wafer. Wheel in the fanach, Roll. Bevan Gleeson and Chin, Countach. Near Eilishi and Massa Malach. Agus Kikera Kigilse, Egivan the Hunkerstach, Lewis Achedja. Bevan Gleeson. Seo simúil an is leis an ghaoi sin bfu masú go feice tú kick don lína agus an máil sin a úsáid a ríseach féidir bhfuil siad géirí an líróid a ré amach ó seo
ach it's so it, you know, it's áitíach an lár an sin ontí a crothú ach Set. Stay on, striker. Stay on, 9. Ríist wheel in a fannacht. All's right. Shell of O'Connor. O'Brien. Dalton. Anzas Fad. Claire Gorman. Gutsi Gatala. All's right. Hannah O'Connor. Oh. Wheeling it east. O'Brien. Stay up through, stay up through. 6 Rera up. Chiele. Kugelion. Dul Sus the Parke. Tatiafina. Foley. Agus Pucky Sus Chin. Egg Clara Barrett. Wadney's Fair. O Connachta. Shannon Heaps. Riley at east agus McDermott. Agus Gleeson agus Craobhchomórtas Idirchúige Gleeson. Agus Thompson. Molly Boyne. A bhí cinnteach. On the ground, playing the ball. Chuir sí láimh in Euros Eratala. yeah, bhí sé gáir an sin ach bhí sé páirte do gramú an sin ach ancrinnes an na Connachtaí leis na pásanna an sin agus ríis rud atá seaas amach domsan ócé go sciopí is atá líróid a teachta Marco Éivín Riley an sin ag bog an líróid déan ó a bhfuil sé an agus sin iontocht do na Connachtaí bhfuil sé ag gáil líróid go sciopí leis sin agus sin buntáiste mór. Is time on the left and okay? Nothing early. Nis. Sin amach le teacht agus titsin Chichin. Advantage. As Lava Orla Fenton. Advantage over. Stop. O'Brien agus Déala sí. Sin ó Lava Ava Ryder. Nis. Cad is féad leis na Connachtaí dhéanamh. Sene. Tatiafina. Dina Gama agus Leanna Shummer Lewis. O'Reilly. Craobhchomórtas Idirchúige ag Clara Barrett ortha. Agus bulle mór fáilte agus í ard agus Shannon tú ní ha ach Clara Barrett ag fágal fork na himra marall ag Craobhchomórtas Idirchúige. Yeah. Tá mé ceappa go sí ag slána isteach an Craobhchomórtas feicméid is ríiseach beganí nóir an tíbhile an sin agus Ar cárta buí sin? sé dechar écol an dró sin ach gandát bhí sé íseal i gáil isteach don ompar agus i slána beganí nach a ríis tháinig sé sin an sin amach agus an botún sa sin amach agus just an dechar don na Connachtaí dhéana óir atá si de géirí ard don na chrátha tríd an sin amach níd si den an é dhéana just aspa crinnes leis sin amach agus is ní buntáiste mór nach bhfuil si den an sin a úsáid agus bhí limistar ionintach acu an sin agus Yeah, just let them come. just an blú aráis ar an aríis tar éis ob a chrú a dhéine dul sús an tíobh sin ach an is Okay, watch in ní here. buntáiste mór leis an she's ever one. Orla Fenton teachta ráis agus Time on. bhí gortú High choráiste bhí an dochtú agus an physioiste ar a barc ach tá sí cearc leor tá sí sa lína cosanta I know cheadh Van Dijk sa lína cosanta sin Cárta buí bronta ar Van Wio Clara Barrett Need a step when he's stuck with the markers. Seo deis go Chugaláin an gúi ag láidú de réir a chéile ar laiad tá sé teirm an seo ar an móthar beg
Cúige Laighin ag Craobhchomórtas Cín. O'Connor, O'Brien, Tatiafina go Holland, Dalton, Spórt and shot, ag O'Reilly, Tasnúníine, Shin, score and lay, Fáte, ag Nisha O'Reilly, an Van Og, tá gimmert, the chéadúr sa Chomórtas shot, críoch do chréite. Ítach on the line, you know, the Tussie agus na cúla tachta céile an sin agus, you know, má fecadú ag méid ifrecha bhí pártach den máil sin ó sin a tháinig an Spás ach a ríis láseáil ítach an sin agus pásna ítach an sin, you know, luúmid an chaiblann sin sna lár idir san é Taite Fanini agus Aoife Dalton an sin iad tacla céile agus pás ítach an sin ó Dalton agus Creek nó ítach agus Gandát lábhan útar fáta is ag na Laighin leis na buntáiste ifrecha freisin agus lán le déine ag na Connachta an is agus speisial simú amach siad an treasure as an is leis an aspa taithí sin bhí me a chaint faoi níos luúthe, you know, tábhad an is go téintí de ráis go dtína rudaí a bhí ag obair san céad lein sin, you know, agus go siad an chuine le an sealamh agus, you know, ansaí. Let's acht. O'Brien. Agus mí O'Brien and Chin and Desh called to bei Lochnan to Cúige Laighin Wad ní sásta le sin an Dara úd san Leasha O'Reilly ag crothí go hálan i sin ag na cúlaithe agus cíochnaí ag an lán chúlaí banchiil bhaintán Nisha O'Reilly agus tá róhan le duine is ag an an baile i gimmert na I cór láid gaoiche agus iad tíhir chlár na scór. Iríist Connachta Siar O'Haney agus tócí ag Carey go das ó Carey frisí údáling sa chéad le his cheanú me déag O'Brien Fowley agus botún an sin ó Fowley chúisí le na bróig an áit a ghoil agus an níor de smachtú an láb tócí ará agus kickáilteach an cíine gan ifir de Fowley agus de réir a chéile tá an bhrú ag méadú an an baile. Cúpla sin don na Connachta agus céile Waldron I Morella bhí páirteach don Fern faoi fé an sin idirnáisiúnta agus There it is. No, leave it. simna is an náthir sin ná éon rud éana agus ítach an sin. Gheamú denta agus na Connachta treads go féochar agus cicéad mór bútsa. Well, bhí me a cant faoi Canary agus, you know, na Canary bhí taréis Creek na sús agus Gandát ceapan imir atá seas a sús aniu nó Shannon Tui do na Connachta, you know, san umper just ansplóidir agus anláidir agus tá sé lánach don lína chosan sin, you know, gcónaí an céad in na sús agus, you know, fecadú an fisicúlacht an sin leis an Grama mór an sin agus sin an tábhaach do mion gach cean den Emery ar fear an Connacht sin, you know, nuair fecinn tú Grama mór cosúla sin agus simúlanis amach siad an sin amach an ceart an seo chun ansaí a crú. Céile Waldron agus Orla Dixon ar a barcan is don na Connachta. Orla an óid fad úd an nuair deire dim in na fórne seo I mí air. Nar bhrá le úd eile amsú agus tá an bhirtin is still lá in na park faoi láthair marall. An óid an cárta buí brunta ar Barrett níos dúche. Nis, McDermott. Gramú mór míltach eile ó Aoife Wafer. Riley. Fowley agus chéad Africain an seo ar Orla Dixon ban Galwegians. No hands! An múntar Spanish Goláiste ní bhéala I dún. No hands, Blue, leave it! Riley.
Gramú Madzanta Kari Chin. Fósig na Connachta. Trúhi. No hands, blue. Shella fósig an balla. Nish Gadzas and Shaw. Maeve Deely. Einar on Deely live at Lirod. Tushi got Rudy Kings of Crohu. Gadzas and Ish. Waldron. Fósig Cúige Connacht. Fósig Dóchan Keen. Zera. Tushi got to Gatala. Agus Chuni should Shella Ben and Lirod at Atala. Hog she the Stacha. Agus Shella Vadash. Egg. Numna. Sna Ganzi Agorma. Different more tá fecal an sin nó an méid brú atá tacht on a Laighin sa cliché, you know, níl an líor a tacht arás có glánas a bhí donna Connachta sa céad lein sin agus sin níl an lús céanas an unsaí agus gandát is tó gur sin ráta ag Tanya Rosser ag leam bhí an rud éigen a dhéine chun an líor a cumad níos máil mar ní rá sé de car brú ar be trí an Cliché agus job Madzanta on a Laighin is there lá ó híb sin. Shoulder on, flanker. Shella Vig O'Connor, Katsama, Whelan. Oh, agus Titsi as Lava, Dan O'Brien, Botún Moore and Shin, Waldron, as in Shella Veke. Riley, Dina Harbour, McDermott, ach Arisht, and Skulitach and Keen, Fowley, Kantach Tamsha, Lira de Can O'Connor, ach Nira Ain, Buntoshta on. Go Chúige Lion, Dorlish and Mater. Sin simú nach mhór siad an fór siad an buntáis an sin ar an réisir an sin. Mar gandát fi sé sin chun Cian O'Brien an sin. Antas Pontus an sin ó Christy Haney agus That's you Fogel Park Nemra. An láidir sa Clibbert ní lábh an uachtar acu sa Clibbert agus dé lár an máil sin a bhí bhfuil go híonach sa dair le agus seanása leis an méid fá denta ag cíanú. An Zas, Deely at East. Fósig Deely, Maeve Deely. Goladrolina, Katamach agus Dixon and Trastulina. And Leheads go score and chin o Cúige Connacht. Crohia ag Maeve Deely. Agus ag Crichnia ag Dixon. Marinja she. And I, Cúige Lion and me Anya Shakatsa. Intach ar fad. O Dixon. Ríis intach ar Ríis O'Reilly. Céad Clibbert a bhí an lábh an uachtar ag na Connachta sa lá seo agus an job ag Deely. Thonnach an lús an sin agus tamána sé chosa tríd an gramú sin agus bhí an tagtí lean ach just ionta go híomh an pass freisin rinne sé gacród an sin agus leomid sa céad le éon óir a bhór si an líróid bhí sé brandnú don séireach le pí spás agus Ríis Deely a rinne an chuide smód an úd sin a chrothú agus críicnú ionta an sin ach sé díreach sin an rud a bhí tastal an na Connachta. Imnar an na bliana an ara Orla Dixon ag amsú an úd sin go na Connachta. Nis seachan an bhearna a laidú go ráfuinte. Kickmore on Gatin. Agus ní rug fálaí ar sin a chorbe achas cuma tanúd fáte sinna bhí wathú sinna bhí a tastal sinna tá fáte ag Cúige Connacht agus tá an uan ball ar eis de chlufa seo agus techt chun park an sin tá Clara Barrett ar eis ar a park chumá agus í gutisteach go leor na parke. An probably tacht on a Hannity an sin Hannah bit Waldron Portal Cúpla an sin le Cúpla Umpar Mór agus Ríis Dixon an sin críicní inta mar dúir tú ach san rinne mar si an ó dí ahrú agus scór eile Ítach bhfuil Waldron módíireach for Waldron úd na Cúige Ola agus Cúige Moon na mí Aniar den eile bhí ar fanéil fé fithe na héan tá tauchaí mór rih céile Waldron
So no Zimmer at Joe Rold and Zimmer shall Gaius Rusha Crave Fahan na Gaius soon leads the Shachtoti. Long Harvest Sportus Tashi Harvest Sportu Laighin. Agus you can't shin squid on Keen and Beckham with Craobhchomórtas Ella. On Tala Ifa Wayfringin nar Brunu Craobhchomórtas era. Kashi Van Cormac and Shinach Nor Vievricha Egnalini was course in the store. We didn't want element vi toy curry and shin freshen couplers and kid lavish arm mal tachtmach on cliche agus Dirk and road cane and shin the McCappa grow kickerke gilt ki chance for the Connachta ish remach rish tagajerast and Sheena mark agus round out Vachna line a card everywhere and Sheena mark show. Fekatu on Vrat and Shin. Ag muir tíbhlíne léiríonn se choláidir is tá Rugbaí sin ordaí ríist. Dakar in the himnóir a choláid tá sé terim. Níor sin tití as láva Sonia McDermott. Agus breannar sin wafer ríist le gramú mór míltach. Agus gortú crás seo go orla Fenton. Time off. Fenton hís agus í gortí. Just take her back a step, set the ball up. Fair nu ban Zimmer na chéadúr go chuig Connacht na cúig Laighin I mí air. Agus Fenton natá ítach ag commógaí ar nóid Zimmer si le furan minar in na gáile bheith. Bíonn si fós a gimmert lena Craobhach. Tá imní loch leanta chuig Connacht in is mar tá Fenton hís agus í gortaithe. Ja, an brew tak 3 an Sheena Mach and Shin Gail she'd an Sheena Mach na line ach we should dear tak 3 de car brewer Laighin Riley and Shin agus Ireland Fowley and Lears a pass mach ach rish an Lina Chos ag tak sus an Skiopi and Shin agus o Shin Hanek and Button Shin ach as long as you've time, you're fully phenomenal somebody there. Shin Clista o Fowley and Shin agus McCormack freshen, you know, mar get she kick airs Erica Sakade la Fween Hivrica and Shin agus just Rod and Rater nach Rod and Hivrica Kartik na Laighin and Shin chance na Laighin and Shin Mála úsáid a ríis stoy agus tafdot an Connachta gairann siad níos ísir a stoy níos lua mar cé cúpla eile an sin bhí siad ró ard agus bhí sé ró éascad an na Laighin an set sin a chrothú. Nis Ordon san chéad sco ag cúig Laighin. Hold, they do need time, okay, so make sure we have the number set. Cé is féad lob a chrothú. Wadgis fear sa dar leile se sínta amach. Deas siimplí an carptína gáil sús a Thompson, Hannah O'Connor. Ní go chéadúr Craobhchomórtas an cín agus ní go chéadúr wafer agus na physiciúlacht léirithe aige eice Tócíráid ag Malloy. On step. 9, start listening. Outside. Nína samra cúig Connachta na immertsach. Leanamas leis. Boyne. Ítach ó Molly Boyne go dtí seo. O'Connor. Carta Shear, it's O'Moore. No hands! Backward. City chin as Lava Ruth Campbell. Onside, step. Whelan. Corrie. Cup de Gramú Mad Zintig na Connachtaí, chunaí de chuneal amach. Iríist na chosins, ach tá si de géile, méidanú ró. Chula éireach teach de ríist an seo. Agus bhfuil nína trasnaí an sin ag Callan. Cuinín áirde. An job and Shin
Waldron agus Tui an sin I command sús agus 4 green stop. Sár spánta som McCormack go sin chama leis an glógad Zarag an Capín Zarag. Connachta bheith Cormac an sin lán daoine a cant leis an réitar an sin agus tábhad go tag an gach rud tríd fálaí an sin agus an cosanta náir an sin. 3 green as well. Yeah, tas pánta sínta an sin ó Shannon Heaps den eile seas amach domsa an sin lán taithí eici ach you know sás lán líra jumper agus hána sí sús an sin le haid cúpla gramú tábhacht san PC Sternach an sin agus freisin láidir san clibbert ach mar sí ansásta leis an taspátas tá chuiriste. Dearbh le Canty takeirsteach an áit Shannon Heaps agus be Connacht sásta leis a gic sin. Difrich mór idir na fearna an sin tá chosan sa tála feicáil ó na Laighin sa sin amach I bhád ní sucra nó na Connachtaí náire. Pretty much step green, please. Cé go ghuiifar sa tá sé ba a súl gomach pád sús agan I gibhar dó an sin I gcónaí ag na Connachtaí agus Sitsin sin as láb an na Connachtaí agus Even McCormack ní uair sin an mí á bhí sé sin níos fearr. 10 and 15 blue. agus Dana O'Brien agus Nisha O'Reilly fágáil Park na himara. Takeirsteach sin tá Lisa Mullen. Okay. Simúl goil Shannon Tui taréis go isteach I gibhar a hocht an sin bhí sé lárnacht an chosint an máil dearnach an sin agus taspáine sin kick-off physicúlas atá sí bhfuil sin an goil an sin a gibhar a hocht. That's a sheer gama, Queelan. Good sin. Oh, Mullen. Agus an tití is láb a wafer. Agus an bhí lachtúir ach wafer scoúil ar an níoril sin dús. Rís just butún bunúsach ó na Laighin nach feiceann tú go mór an tá sam gúil se seo an céad cléach leis an débhnach agus cáilethe na imreoir atá ag na Laighin gan dáir Tanya Rosser díach faoi an méid butún lábhseáil a 100 nu. Mar sin Perth Shainte ag Orla Fenton. She fog on the park. Molly Starr is still come agus Gertu Crass shot the Claire Gorman. An tábhacht gon na cluichí seo le feiceáil an telefís, well YouTube inne agus an telefís beo ar TG Cahara seomach. Time on. Hí tá clúdachs na meán an tábhacht a chonigmuid an tanchar a bhí ag an clúdach na meán nuair ré an fud an soccer an chur an damda croithín se profil bháid níos mó agus níos fearr gon sport agus spéad go ben enrúd a sprágus imróí óga an níród rugby a ficasús agus tíú an rugby mar sport. Dixon, good asway Dixon, Gramú má zinta an sin ag go Burn White ar hí. Pokidai ag Waldron. Cúpla Gramú mór míd a chur staach an sin ag Cuomh Malloy a chonig sí chun Párkit. Pokidai chun cín sin ag go Grady. Agus Cicéad eile géalting na Connachtaí a cuineáil an seileh ar a tála. Yeah. Sin eistú se le bhíonnta chu Cuomh Malloy an sin agus bhí se le feiceáil an sin bhí an takeíocht just beaganín déanaach an sin ó na Connachtaí agus pictoránhá an sin ag gáil cabhar an sin ó Molly Byrne ach
Níl touch fáte sin. Agus sin droch watú nó méh dílí tá sí spréachta le hain. Sa leis go bhín teangan sin. Cé butú natá le feicáil ó dílí go dtí seo tá spántas ionach feice ó dílí ach sé bula fi sin ach clibbert mór míltach an is seo óna Connachtaí. Se denú mad fácaí cheann Fuinsa it's in the fórne. Crunch. Bang. Set. Both front rows need stability before the ball comes in, okay? Take your own weight. Shoulders up. Crouch. Bang. Set. Hold. Tuaí Ryan sin ag cuileann. Wafer. Carry ríist. Sár chuspánta so Emer Carríneo. Nis Hannah O'Connor. Kinsa by O'Connor. Sanárib go bhíoch Emer ach a ríist the jingle síos ar a sin. Derval a Canty. Sár chuspántas. Ó Canty an Thompson. Chéad séasar ag Canty. Le cúga chonacht bhíoch sí le cúga mún ach astú stelle bheith iontach bútse ag an hibhir a hochtéag. Lán fáca duna Connachtaí muid de géirí úd eile áil agus clé seo athhrú agus go dtí seo just na five na mór a bhí acu nó an sin amach agus an crunne sin amach se den an sin socrú agus You're in the middle of the mark, so if you step. bheith níos crín an sin agus úsáid mar ardon tá si de brathnú an dá séireach san ansaí éon ó caitheann siad an líomh amach. Seachtas sin amach. Agus an sin cáilsa ní rosí sin zíreach botún eile an sin amach agus Lán brú tachta sin ó Carry agus na Laighin an sin ríis beidir go sin an taithí atá ag na Laighin Rugbaí marí ógus sin agus le kick ó Decker satá na chanílecha gandát is dúlan mór Crunch. Bang. Set. Hold. Can you go to Gatala agus Angle. Collapse. Níach go go tíach cé a Harlan sin run a níos am bhacha tú. Tá réitar fógrat ar Niamh O'Grady gur sí tapteach ag Ilan Aisteach. Ceir go leor domsa Cinnte chuair siad Gatala. ach bhí me ceappa go raibh Derval Canty thuúil an talach Elsa Hughes takeach an parkin áit Katie Whelan as an kick chutha so an tíomhlíne ag Lisa Mullen Dan an Charrig Dove an óid neartimróí ag an Charrig Dove nó Blackrock mar chuid de fanna chuig go Lion an óid go leor gan na fórne san AIL tá siad lonnaithe I mála clia. Stop! The Railway Union agus an Carrig Dove Lárnach. Mullen iste I fógart. Hughes iste chama. Ball in front. Fósa Cúgalain. Callan. Now to rock. Hands off green. Pucky Seuss Chinnig. Hughes.
Hughes at east. Mullen. Agus go deas seo é Dalton. Láideach léirí Gorman ar bhreisí Línas. Cáilte hálan lína an sin. Se beag nach an chostas an sin an Connachtaí chuna í stoppa. No. Ní an sin ar Claire Gorman. Rá sé éasca eáil. Lína. Goal line drop out. Stick her back here, stick her back. An láh seo go dtí sin ó na lainní chun í a chur tríd ach just an bhealach bhúil sé an dal bheith go deire stoig ar prab an líor amach ó lába. Sin ban bhla clia Claire Gorman tá sí híos agus crampa carás dó Gorman tá sí gimas mar lán cholínis ó tháinig Maeve O'Brien isteach agus ban atá iontach ag seoltóirt chumá ar sin beidir bhfuil taithíocha ar chunéalacha gcuifer mar atá an seo sa sportsgrounds. Mar sin chead a faointe na fórne, mu dréidim I dró dear an na himmartha. Deachart an Connachtaí tréad amach ó an leimisteir seo leis an níl siad an áír an sin amach a úsáid ach mar sin an dúla atá acu. Time on. mar sin a ceann sin tuchaí ar ag Maeve O'Brien. Cup de sliascin muirthaí agus cup de gramú dianta ag na Connachtaí. Tití as lábh Jess Keating. Shella Brash ag na Connachtaí. Stacey Hanley dina go má. An bhrú teachtasteach seo ar Riley. Knock on, no advantage. Ceann sin scuilteach an cín. Mar sin Clibbert sela. Mar sin Sár Hispántas ó Facha chuig go láin. Tá sé hééis an bonchloch a Crouch. chruthú don uireann go dtí seo. Set. Agus brú an uireann bála caithe siad éalú má tá seans ar bit acu an seo. Agus sin go deas ó Riley. Even Riley iontach ar fád an Ivraní. Fósaigh Riley. Riley do chréitse agus tá sé fátarás ní acha sí mach Maeve dílí rinne sí thbór. Ní chréitim go de chuine isté. Waldron seo do chréitse an na Connachtaí. An féadlob an clifa seo a scubba ag an zere. Túhíd in na thbór. Riley a ríist. Tá sí tucha tréachta gramú mór denta sin ar Hanley. Fósaigh Riley, Catamach a dro Fowley, Kicra trasna, agus McGonigal is de fua. Fósaigh Coige Connacht, an Clíhannaí a techt an park inis, McGonigal. Costans fíochhuir go dtí seo ó chuig go láin, tóigh ríiste ag Riley, agus an ceann sin scailteach an cíne ag Hanley. Deis cáilsa ag an bálaróna. Air out an sin O'Reilly just an Lewis agus hiig si go rá an spás níor tháinig an líor arás go gláán an Clibbert fi si go arás ach fi si an é sin na úsáid agus just brise iontach an sin takeíocht dínta ag teacht an sin ar an clíán agus rinne sé just rinne si job iontach just faniste an sin agus an líor de áil arás isté an sin go dtí ar Carabar a bhí an ach bhí sé idir gáimúir de léich na himar a domsa agus grinne a Country Riley an duine eile seaach domsa nó Nicole Fowley luamid kick go tábhat a bhí si ó híomh an ceanart agus ó híomh banistíocht an clé agus bhí sé ar aus an nniu ó híomh sin agus mar sin is í Nicole Fowley an léich na himar anniu domsa agus antas ó Nicole Fowley.
Sárthas Pontas fud na park ach cin sa fálaí bhí sí lárnach go cholarad atá cúige Connachta Garriana agus anóid sí an captain Gramú mar míltach tinteag Molly Boyne in sin Waldron níor hainin Gramú sin le Lochleanta cúige Connacht. Nis Tierney Dixon for sí útí stúche déala sí ó an bháin catteach an shot it's throw McGonigal. Haverty a chashin cheer í taketeach an áit Riley. Go das an sin ó Connachtaí Gramú má dimta ag Jess Keating. Fowley Waldron agus a ceann sin héis éalú as lámh Waldron. It east Haverty Lewis and shot Clara Barrett go hauling to Maeve Dealey Trostner Lina Pod Slua got to Crackles and Shasta Sports Grounds Peter go lost Dadú le bheos Mace on to the Connachtaí Martha Shield Hunkeen score do Grete Kriechni ag a long húli og Maeve Dealey on Dara Oud Fortige Fershi Oud Heish Numa the one agus bhfuil an tá Dara Oud Fortige agus bhfuil an bua Kinseke. Bhí sé sin arás just an mion go dtí an deire an sin a géirí an líra go má beo agus na pásna chuirtí an sin an dachar den an Laighin cosan a chruthú mar ce go más a bhí na Connachtaí ó híomh an líra go má beo agus ce go lús first bhí an líra de tacht amach just críoc nó ionach an sin an lús lúmid beidir butún amháin a thonach mid ó dílaí aniu os cóir sin bhí sé arás bhí mis rá Nicole Fowley bhí sí le na himmartha ach Shannon Tuohy páirteach don pí immer sin freisin bhí sí ionach aniu agus dílaí freisin is dóigh amach Linda Jones anásásta leis an bhealacha a leansiad a raibh ag tréide agus an bhealacha chríochna siad an cléir seo. Bí cinnte go Lyndon Jones hásta agus tá Lochleanta chuige Connacht hásta agus ciúnas an isto Sports Grounds an kick le tacht ó Fowley. Níntí sin á fáda mar sin Níl an Immert críochnaí a fós an tábhaú den na Connachtaí níos an smacht agus chuine léir an sealamh. Mar sin an bhfuil freigra ag na cuairteoirí an féidir le cúige láin na heachtar ais. Agus bechearcha nach sí hééis sin na scuil amach an bailach ar fad. San kick sin nítí sin trééis a chu amach bei deise eile ag cúige láin. Gramú mór mílteach dinteag Eva McCormack an sin. Cartamach ag Hughes. Tá sin kick Harveh Clishton sin. Sin seansaíach an iste na Laighin brú a chur na Connachtaí agus sin an ligad is mó atá le feiceáil ó na Connachtaí inniu an sin amach agus críoch dramatúil le bouta hían san Chomórtas Idirchúige an just na Sports Grounds. Bua níos lúche go chuige mún. An bhrú ar fad an seo ar Brady. Tá se Héiseáil siar bhfuil se acab. Caiisiad é seo ebrúmach. Onside. Fowley. Níl sin sa fad Shelvenish. Agus O'Byrne, White-Trish, Nicholas to Éalú Reeds, Nisha O'Reilly. Tá ibrach ar tíomh lábh clé cúige láin má chaintí macha O'Brien. Gramú má dinta ach fós acab. Maeve O'Brien. Dealey still é. Hughes a fógurt. Scuilteach an cín. Gramú mór mílteach dinta ag
Céile Waldron in sin. Agus tá cuit gan na Connachtaí caite. Tá si tucha, tá si tréachta. Sár Spóirtas ón na Connachtaí in seo. Yeah, Camerá tuncar na binte just tá sé sin seas amach sa dar lean seo. You know, hí an lábhan útar fáte ag na Laighin sa céad fé nómanta sin sa dar le agus hí sé sin an difriocht nimmerí a tháinagus dé Orla Dixon, Céile Waldron just who you know tháinig mid lús tacht a ráist an clé agus Let's get it right. just cric nó ínta a ríis just is tó Jones an sásta leis an bhealach treid de ráis is déad clé seo go háir leis an méid imar ógatáir an clé seo agus you know má feice tú hall an panel na Laighin an debnacht agus an taithí antá an sin ba tú ceappa gohfuil an debnacht agus an taithí céine ag na Connachtaí. Luú na himnoí óga sin Molly Starr, 9 mbliana déag, Bevan Gleeson, 8 mbliana déag, Haverty a gibh a fé héan, níl si 8 mbliana déag chumá, agus Céile Waldron atá hééis ar chola áit do na Connachtaí sin céad mór géalte agus i bí Waldron na chéile mar sin. Hannah, bhfuil sin ná na ghola drón na postaí. Hannah O'Connor an captain an uimhir a hocht. Tá sí brá ábalta kickhall. Peladors an chéad sco. Just we are. Ach. Tá Tá se feici am Hannah a churbróig mór míach le líradí mar sin. Ó, tá sí gáil a ghola drón na postaí. Hannah O'Connor. Ban na gáilbhe. An féidir lé. An bua a chinú de chuige Laighin. Nis Runa cégur glína chuige Laighin gur siad gáil ar dús a drón tíbhlína in sin an dró na postaí. Well, nis tá kick le teacht ó Hannah O'Connor. An múnsar bon scoile i leabhcan. Ban na gáilbhe. An féidir le críthe chuige Connacht a bhriise ag an zere. Ní féidir, ní rug siad a gic sin a chorbe si can sin tócírá agus brean ar seo tá Connacht a teacht amach McCormack á Lewis ítach néri a go sin agus Shannon Tuohy a bhí lárnach go dtí seo agus chluthe sártha Spóirtas feiceáin goilech an cíneann sin tá O'Grady. Tócírá ag Molly Starr. Waldron a ríist. Ó mó dhíireach ó Waldron. Leave it blue off your feet. Agus níor haine gramú sin le locht leanta chuige Connacht. Tá siad gera an uair an bála ag ríasa. Fowley a ríist go hálainn McCormack. Sleascéim álainn an Timróir tá gimmert sa dararán. I ríis Canty, Iar mór chuige mún. Lárnach go chuige Connacht. Willen Shell over Ashig O'Connor. Tá sí a tochels. Get out of there. No. Tuohy. Corrie le gramú. Ítach a ríist. Tierney. Rá chuige Laighin. As an immerta sin. Go hálainn i ríist ó Waldron. Ban Railway Union gimmert haar bar ó honnig si an víse. Nis, Tuohy. Sártha Spóirtas an seo. An dáireann. That's it. Time. Tom Cartse. Ní chána Connachtaí ach í seo a chur amach agus is bua stadúil in seo bua ag na Connachtaí. En I na Seanlábhaid, na Laochra, tá na himróirí idirnáisiúnta ar a barc ag chuige Laighin ach tá bua ag chuige Connacht a lehéid de Spóirtas gargan zere tá siad riméadach tá an bua seo tiltte acu agus duine sé seo a wahas gon uireann an seo agus do nachleanta agus go chalíní óga ar fud chuige Connacht béisiad ná an uireann seo a leanúns. Sártha Spóirtas agus bua de chéad sco ag de Connachtaí Ronan
Bhí sé sin ar ás gotí an deire ríis an stíl immer a tháinig mid ónna Connachtaí bhí sé I gcónaí géirí an líro démart agus an líro de scuile amach agus go leathan na spásna hógáil na bearna hógáil agus gotí an deire lean siad raibh mar sin agus a ríis ceannach díntaach an sin ó fálaí bhí Riley ar ás luamid léh dílaí agus a méid a rinne si rider sa céad le ach a ríis leis an aspa taithí a bhí in a Connachtaí just bhí an taspánta sin ar ás bhí cúpla óir Sathairn an sin a thuaigh na Laighin síos agus bhí me ceappa go raibh scóir teacht ach fan siad sa tred agus tháinig mid immertí mór híh an chosintach taspántas ionintach chun na Connachtaí. Mar sin faoi láthair 5 mún ar mhar chlár na buintí ach brenner sin Connacht sa dara áit le chéad faointe ach go cúgaláin tá si sa trí áit ach 5 Connacht beisturtáid ar 5 mún na Bark Musgrave an teachtain seo thugan 10 áireann agus cúgaláin well chuir siad san fáilte rih 5 ola go Park Energia beisi de súl le bheith arás le taspántas a bhád níos fearr ach sártha spántas ón na Connachtaí an dáid na teachta dara le ó Orla Dixon agus ó Maeve Deely an dara úd go Maeve Deely fuirsí ceann an lua ach lá staúil donna Connachtaí an cluthe seo búta acu agus túsíntach leis Chomórtas ag an an balle. Ja, agus fécins den seachta teogan damach si an sin amach sin a socrú agus rudí ahrú an sin bhí cearchamach bhád níos mópinte fáilte ahrú an sin de Tanya Rosser agus na Laighin ba siad san fécins a ráis agus bhí an ámacha botún lámh seáil an sin agus beidir nach bansi dúsá as na láidirí a bhí acu an máil sin agus an clibert sa dar le gandát ní bhaid síáasta leis an asp crinne a honigmid agus in áire ní feicú sin ó na Laighin tá sé seo an céad deir seachtainna de clé agus gandát feicú fios mór ó na Laighin ach se é lád an na Connachtaí in áire mar dúirtú sin le stóil duna Connachtaí agus antáhadach de rugby na mrá I Connacht. Cúgaláin tá siad críomhí bhiste ach cinnte siad nuair an baile atá riméadach siad atá sásta siad atá fága leis an bua agus tiltte go má ag an nuair an baile leis an taspántas do chléite sin go háid a gar go dhéan na himmarthe mar sin an bua cinnte acu agus bei siad ansásta lei sin. Ar fanil Connacht chumá Ifirnaí é sin chumá agus Riley dís go hálainn í bhín Riley tacht agus Lewis fósaigh Riley catamach an seo do Deely agus an lína sasaí ag Maeve Deely tá siad Whelan catamach go hálainn ag Wayford má an tóca le Wayford agus tacht agus Lewis fún seo tá Carey Emer Carey bhfuil duine beag go lí stoppa Carey agus an lína sasaí an múd fáte an seo tá Wayford ítach ó Wayford brenner sin chaisi McGonagall amach amach catamach an sin agus fáil na Laighin bhí sé an physicúil bhí an carta buí sin iciach os cóir sin bhí sé ar ás ríis fálaí just ón céad nóméid a gcónaí constant immarí óg agus just ó híh banisteach bhí sé ar ás ríis istóigh amach Tanya Rosser rá nach bansi dúsá just an máil seo ní rá freigar ag na Connachtaí ó híh an chosint sin sin an taanúd a chroisiad in áire ach ríis is scór an kick sin nach chóir Hannah O'Connor an sin ag an deire ní chroisiad mórrán mar nírá siad an a lán rudí a chur le chéile marall ar na feimhna lábhseála bhí acu bhí sé sin ar ás freisin
sé rá táid den anna sin dhéine ach cáid na botún láseáil a scrusamach ach ríis ionta réáil a muoín sin ón imíog ó Connacht dílí cean den imí seasamach agus ríis Taithí Dixon an sin ach Cosin víntach sa derin sin agus hí de seansna ag chugaláin sin rud hí go leorleor seansna acu agus spéisi de go leis spéisi de tíú sin ach seo lástarúil donna Connachtaí leis an críoch sin agus é críochnaí go hálainn ag méh dílí. an aflóid sin ó Barrett an sin bhí sé sin arás ach mar luú an sin just an cosint bhí an cosint cóhatáach is a bhí an ionsaí donna Connachtaí agus a ríis níos an céimiid seansna bhí géilte leis an sin amach agus doach si an is sin áil ceart bach sé dé áit a bhád níos fearr mar brathnú an dá séireach san ionsaí agus just ag obair go crua a bhónaí san cosint agus ba si spragil faoi an Chomórtas agus ceanát amach den an dultar éis seo. As cinnte beimid súil beimid a leis an óibé an Rugby na man beitte bio TG Cairn tata de thugann Connachta tuirtáir chuige mún agus Laighin Somála in na cúgála ach go dtí sin slán agaí.